Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Adela 11 di YouTube channel saya. Kali ini baru nih ada unboxing lagi nih sama review Samsung Galaxy S19 Bro. Ini saya kedatangan lagi ya. Ini dapatnya dari pelapak di Tokopedia dan dia tinggal di daerah Bogor ya, Kabupaten Bogor. Oke, kita lanjut aja untuk buka atau unboxing dulu ya. Ini dari packagingnya biar tidak kelamaan. Ini Samsung Galaxy S9 Plus versi 128 ya bro ya. Kita langsung aja seperti apa kondisinya. Kita potong dulu. Oke, ini udah kita lihat. Di sini keren nih, ada bagnya ya atau kantongnya. Ini susah banget kok cari barang ya sekarang. Ini dapat S9 Plus, coba sama apa bagus apa enggak gitu. Ini versi 128 ya, resmi Sen. Ini enggak ada headsetnya sih sebenarnya. Di lavaknya dia udah bilang tidak ada headset aja. Dan ini resmi Sen, bukan Inter. Memang kekurangannya kalau cari handphone udah umur mau 2 tahun itu susah dapat yang bagus ya bro. Jadi di situ kalau handphone masih umuran 1 tahun itu masih gampang dicari ya. Kalau dapat yang bagus, sebenarnya sih handphone banyak, cuman kadang-kadang banyak gak cocoknya dengan kondisinya. Oke, di sini udah kita buka ya untuk handphonenya. Ini udah dapat softcase ya. Dan di sini ternyata ini enggak ada dudukannya ya bro ya untuk kemasannya. Maksudnya untuk dusnya bukan dudukan, enggak ada kotak-kotak buku manualnya ya. Karena harusnya di atas dus ini ada kotak buku-buku gitu kan. Jadi tidak ada ya. Padahal si pelapak nggak menjelaskan gitu kan, harusnya bilang. Oke, di sini untuk OTG-nya, kita ke adaptor dulu aja. Untuk adaptornya original sih di sini ya. Ada tulisannya telenya. Ini untuk aksesorisnya original. Bisa dilihat ya. Dan kita ini SIM ejectornya pun ditaruh. Ini SIM ejector HP murahan, ini J5 biasanya ya. Dapat SIM ejectornya seperti itu. Dan ini OTG-nya juga ori sih sebenarnya, cuman plastiknya aja udah pada hilang ya. Oke, di sini masih ada apa? Oh, di sini cuman ada kabel USB Type C ya bro ya. Jadi tidak ada lagi apa-apa. Kalau ada headsetnya kan biasanya lebih lengkap sama bat karet itu cadangan. Ini tidak ada ya. Emang dia udah bilang nggak ada headset, cuman yang dia gak bilang tuh kotak buku manual sama lainnya original semua, tapi ternyata nggak ada ya. Oke, udah kita cek untuk kelengkapannya seperti itu ya. Dan kita lanjut ke handphonenya ya. Kita bersihin dulu aja biar enak ya, biar enak dilihatnya. Kita buka dulu untuk hardcase-nya. Ini hardcase tapi rasa softcase ya, mungkin softcase kali ya. Keren sih ya. Ternyata handphonenya udah nyala ya bro ya. Ini udah nyala dalam waktu 2 hari ya, dikirim nyala. Oke, bisa dilihat di sini untuk handphonenya udah saya bersihin nih. Sebenarnya untuk handphonenya masih bagus banget ya bro. Ini bisa dilihat untuk layarnya juga mulus banget. Ada sih scratch halus berapa titik gitu, tapi nggak apa-apalah. Oke, untuk LCD-nya oke semua sih ya. Ada scratch sama buku aja tidak lengkap ya untuk unit ini. Buku-bukunya, buku panduannya. Dan untuk bezelnya pun di sini malah masih ada plastikan sebagian ya.
unit ini masih mulus sebenarnya. Untuk persentase 98% masih masuk kayaknya ini. Oke, nih di sini masih bezelnya masih plastikan ya. Dan untuk belakang juga masih mulus banget. Dan untuk backdoornya pun masih ada stiker IMEI gitu ya. Oke, karena di sini untuk handphonenya ternyata masih dikunci, jadi tidak bisa lebih lanjut untuk mereview kondisi layarnya. Jadi saya cukupkan sekian aja untuk unboxing dan reviewnya untuk Shop S9 Plus ya. Terima kasih, jangan lupa like, comment, share, and subscribe ya bro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.